lôn glah ileumèe peureulèe ié, nyan payah jak meurunoe. Peurunoe keudroe. Hase peurunoe keudroe, jak peurunoe, meuhan ureueng-ureueng chik meudosa. Maka neupeugah lé Nabi watèe neutreun Isra Mi'raj, "Umat lôn nyang paleng le lam neuraka adalah fukara." Ureueng gasien-gasien. Tanyong teuk lé sahabat, "Gasien peue lé Rasulullah le nyang le asoe neuraka umat droeneuh?" Peue gasien harta? Kon, gasien ileumèe. Gasien harta hana peue-peue. Malah meunyoe ureueng gasien nyan nyang gasien harta tapi kaya ileumèe, kaya amal, kaya ibadah, nyan singoh leubeh rayeuk deurajat ureueng nyan, leubeh awai ureueng nyan tamong lam syeuruga 500 thôn. Nyan ban. Nyan barô cuntoh peue akhlak bak meututoe, mita ileumèe. Meunyoe kira-kira mantong niet ileumèe, meurunoe iem mantong. Bèk salah meudosa hana tateupeue. Nyan ban. Maka lam hal nyan, malam nyoe, seubeuna jih lôn neuk peugah salah satu daripada hal yang paling penting di dalam memperbaiki akhlak, yaitu na saboh sifeuet yang menjadi induk akhlak brôk. Ha, deungoe? Nyan nyang lôn peugah. Tanyoe barô tapeugah cuntoh, tanyoe akhlak adalah kemampuan kontrol selera. Salah satu selera berbicara. Ha, tajaga, bèk tapeuturot nafsu meututoe nyang berdosa. Lawan. Robah tanyoe beugalak meututoe nyang berpahala. Nah, tabeuzikir keudroe teuh, atau taiem keudroe teuh. Taiem nyan karena neuyue lé Nabi. Ha, Nabi pun neupeugah, "Falyaqul khairan aw liyasmut." Katakan yang baik atau diam. Pakon neuiem? Ilôn bah meunoe, karena hana lôn peubuet, hana lôn teupeue peugah nyang gèt, meulôn iem teuk neuyue Nabi, nyan kana pahala. Bah iem ibadat. Ya kan? Apabila taiem nyan didasari oleh perintah Allah lewat Nabi. Hal pertama yang paling inti untuk memperbaiki akhlak manusia adalah kontrol emosi. Nyan takheun emosi kon meungéh tok. Seudih, nyan emosi geukheun. Bosan, nyan emosi cit. Seunang, marah, emosi cit. Ha, leumbut, emosi cit. Ha, maka, bak saboh uroe, trok sahabat tanyong bak Nabi, "Ayyu a'mal afdal, ya Rasulullah?" Peue amal nyang paleng gèt, hai Rasulullah? Nyang paleng le pahala? Peue neujaweueb lé Nabi? "La taghdab, jangan marah-marah." Ha. Hana muphom lagèe nyan, pakon tanyong amal nyang paleng gèt, peue peugah jangan marah-marah? Tanyong lom lé sahabat. Amal nyang paleng gèt peue lé Rasulullah? "La taghdab." Jangan marah-marah. Ha. Jih mungken ureueng nyan geuteupeue gobnyan brôk akai bagaih that beungèh. Droeneuh bagaih beungèh nyan? Hana? Kok gak-gak akai ureueng batèe? Pada bagaih hana, jadi dia gak akai dia gak dia jauh ke. Alhamdulillah. Dia gak. Nyoe malam nyoe tameurunoe. Kadang lheueh nyoe ka gak kai teureunai lé tipu. Ya kan? Nyan laba tajak malam nyoe. Peue amai nyang paleng gèt? La taghdab. Jangan neucok hadis Nabi nyan lôn salah surah tu. Makna jangan marah-marah, jangan marah pada tempat yang diperintahkan atau dilarang marah. Tetapi harus marah pada tempat yang diperintah marah. Ya. Maksud jangan marah-marah, marah yang jangan, jangan marah-marah. Sabab eunteuk na beungéh nyang peureulée beungéh, han item beungéh, nyan salah cit. "Man istaghdaba wa lam yaghdab, fahuwa kal himar." Na ureuëng ipeubeungéh gob bak teumpat nyang harôh beungéh, han item beungéh geuh, nyan lagée keulidée. "Wa man istarda wa lam yarda, fahuwa syaitan." Maka syaitan. Ureuëng nyang ilakée bék peupuléh beungéh, lakée meuáh lé gob bék beungéh, tapi han item han puléh beungéh geuh, nyan lagée syaitan. Nyang peureulée neupeugah peue? Bak kontrol marah juga harus na ileumé. Keupeue geutanyoe geuyue kontrol marah bék bagaih beungéh? Karena pertama, beungéh nyan meunyoe bak teumpat nyang salah, nyan dosa. Óh lheueh nyan manusia meunyoe nyang bagaih beungéh akan gampang berperilaku buruk dalam segala hal. Sabab ureuëng watée ka beungéh geupui teubiet tutoe, nyoe beurangkaban kutem. Hai, droe polisi, enteuk peunjara, peunjara ukeue tapike. Nuraka, lheueh maté tapike. Sidub-sidub meunan tutoe, pakon ka beudigeng geuh. Nyo kan? Teulah geuh lé. Ha, lakoe ngon peurumoh watée beungéh, keuneuk teuleuek bu udeb. Padeb geuh. Pulhée pudua, siribée. Ya, siribée. Ka siap, siap. Teuleuek siribée. Óh lheueh nyan geukeureukoh keunoe tujoh aju. Hana meuheumpung, wa, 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 ya kiban cara tawoe lom, tawoe lom. Ka teuleuek geuh. Nyoe kiban cara nyoe taleuek lhée payah peucina buta paki, peucina buta peujeuet. Numpo jeuet. Teuka teulah. Nyan akibat terjadi dari hana kontrol emosi. Meudeh lé nyan, meunyoe biet-biet beungéh, peue lakée meuáh dudoe. Meunyoe reuncana keuneuk damé, peue paki mantri. Nyo kan? Jadi nyang nyan ka neumupaki, na reuncana damé? Hai enteuk damé, meunyoe reuncana damé, bék mupaki ju. Ha, nyan ka siat meuáh. Siat na peue tapeudamé ureuëng nyan, nyoe na pak keuchik gadoh peudamé-damé geuh nyan. Siat mupaki. Pakon hana kontrol marah. Maka marah nyoe menjadi sumber dosa. Ha. Lawan jih, lawan marah peue? Ha, hilmu. Punya hati yang lembut. Ha. Gobnyan meunyoe bak nyang hana beungéh, bak nyang beungéh hana pahala, ha beungéh. Maka belajarlah ilmu marah karena Allah. Ha, kon marah karena nafsu, kon marah karena syaitan, kon marah karena selera, ha, nyang hana trok. Maka han geuyue kontrol, bék beungéh. Ha. Bak teumpat nyang han jeuet beungéh. Óh lheueh nyan bak teumpat nyang geuyue beungéh, beubeungéh, teutapi beuseusuai beungéh. Ha, beuseusuai beungéh. Na aneuk teuh han item seumayang. Nyan meubeungéh teuh. Kan? Tapi bék beungéh sampai rot tacacah, takoh takue-takue. Nyan kontrol cit. Atau gadoh tatrom-trom, dudoe seumayang tan keu tanyoe durhaka. Ha. Nyan nyang mampu kontrol nyan, nyang paih ukoran Nabi. Geutanyoe tapeupah-peupah ubé ileumé droe teuh. Pokok jih tausaha. Ha. Maka geupeugah teuk, geuyue bak geutanyoe hindari beungéh. Karena manusia meunyoe han ék kontrol marah, jadi peundendam. Tanyoe jeuet keu peundendam. Maka nyang leubeh gét, bék beungéh. Cuma, kadang-kadang lé geutanyoe meunyoe mantong peunyakét gohlom puléh, kadang-kadang beungéh nyan tasöm, tasöm. Tasöm, tapi dudoe takubah lam até. Jeuet keu beunci dan dendam. Nyan, nyan gadôh. Barô gadôh ngon peue? Ngon sifat al-hilmu. Nyang keujeuet geupeugah lé Nabi. Nah, geupeugah lé Nabi. Teumasok sifeuet Rasulullah, sifeuet Nabi adalah pemalu dan lembut. Nyan sifeuet para anbiya. Salah satu sifeuet nyang rata para anbiya, para nabi-nabi. Nah, sifeuet utama ureuëng nyan adalah pemalu dan lembut. Lembut, tidak menyimpan rasa marah di hati dan tidak meluapkan kemarahan kalau bukan pada tempatnya. Maka inoe nyoe teupeugah ilée phon tabaca lé geutanyoe teuntang fadilah-fadilah ureuëng punya hati yang tidak pemarah, yaitu punya hati yang hilmu, punya kasih sayang, itu lembut, tidak menyimpan kemarahan. Nyoe hadih jih le, nyoe lôn peugah saboh mantong. Peue peugah saboh? Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyoe tan Nabi peugah, kon ayah peugah beuh. Ibtaghur rif'ah, cari olehmu ketinggian. Dudoe watée peugah yue mita keutinggian, qalu, kheun lé sahabat dum, "Wa ma hiya ya Rasulullah? Peue atra keutinggian nyang neuyue ya Rasulullah, yue mita nyan? Peue atra keutinggian nyan nyang neuyue mita?" Ha, wah na peureulée keutinggi, mita keutinggian. Supaya gata hebat, tinggi deurajat, ha, untuk meureumpok atra nyan usaha beumeureumpok. Kiban mita keutinggian, dan nyang lé para sahabat, peue atra nyan kiban cara? Qal, geukheun lé Nabi, "Tasilu man qata'aka, wa tu'ti man harramaka, wa tahlumu amman jahila alaika." Ha. Nyoe siap ata tanyoe, tageuyue Nabi kiban. Siap tanyoe? Siap. Mandum siap. Mita hebat, oh. Na hawa keu hebat. Hawa keu mulia. Hawa keu mulia sampai dunia akhirat. Yue nyan yue mita Nabi. Ha, inoe keuneuk jaweueb Nabi, siap tanyoe. Pasti neutanyong ci peugah ilée. Taeu ilée peue atra, yo. Ya meunan. Mantong meunan ngon Nabi, kan? Ini na tawar-menawar, siap laju. Sabab nyan manfaat keudroe teuh. Nyoe lheueh tawoe malam nyoe geuh aju akai teuh. Ya kan? Nyan laba nyan. Peue peugah Nabi? Meunyoe mita tanyoe beumulia, beuhebat, peurtama, tasilu man qata'aka. Berhubungan, sambung hubungan silaturahmi ngon ureuëng nyang peuputôh silaturahmi ngon tanyoe. Geukoh geuh han geumeungon geutanyoe, han geumeuhubong geutanyoe. Ya kan? Geukoh hubungan, geupeuputôh ngon geutanyoe, tapi tanyoe tajak sambong. Ya, Bék takheun meunoe urusan. Jih na jak bak tanyoe. Jih han jak bak droe, droe pih han kujak keu jih. Jih han peureumeun droe, droe pih han kupeureumeun jih. Nyan akai beurangkasoe jeuet ai meunan. Hana payah meurunoe akai nyan. Sijeuet beurangkasoe, hana payah jak sikula, jak beuet hana payah. Makin hana tabeuet, makin gét jeuet that nyan. Meutabeuet pih hana teuh jeuet teuh. Ya kan? Ya, tasilu man qata'aka. Ureuëng nyan ikoh ngon tanyoe, ipeuputôh hubungan, tanyoe teutap tasambong, tabeurbaik-baik ngon gobnyan. Nyan. Kiban? Kiban? Bék tatanyong bak nafsu, meunyoe tatanyong bak nafsu, irok tak jak ngon ku. Peue lom tatanyong bak ngon nyang saman-saman sateut. Bangai kah? Nyang jih kiban keu kah, peue urusan kah geuh keu jih? Nyan naseuhat. Nyan kuluk gét tameungon ngon jén. Keu meutamah gét teuh. Nyan ilée nyang phon. Ék. Peuék ju. Peue masalah reugot nyoe? Ha. Nyang keudua, nyan saboh. Nyang keudua, wa tu'ti man harramaka. Engkau memberi orang yang tidak mau memberi padamu. Jih leupah kriet keu geutanyoe, tapi geutanyoe hana kriet keu jih. Tabi ju. Sapeue han ibi keu geutanyoe, dumpeue tabi keu jih. Hana meudalée. Pakon? Karena Allah. Nan cana kheun, ha, ku irok meunan, bak jih na ibi. Bék meunan, ka meunan akhlak. Akhlak jih peubuet karena Allah. Tanyoe sabab nyang tapeubuet geuh nyan pahala keu droe teuh, laba droe teuh. Ya, tu'ti man harramaka. Meunyoe keu ureuëng bi-bi keu geutanyoe gampang tabi keu jih. Balah jasa. Nyoe kon kriet keu geutanyoe, geutanyoe geuh geuh. Ya, rancak ureuëng nyang meunan. Padit droe lheueh na lam kawan nyang meunan nyoe. Ya lheueh yo geuyan laju. Péhek teutajak keunoe akai geuson. Tapi tiep thon mulod sabe-sabe akai geuson. Ya kan? Ha. Beugét ju. Cit tes ju. Phon meunoe phon hai tem, hai tem latém meuteu'oh, meuteu'oh ka gét, ka jeuet ilée. Peunampilan ilée phon. Nyan nyang keudua. Nyang keulhée, sipeuteuk. Ha, wa tahlumu amman jahila alaika. Dan kamu lembut kepada orang yang berbuat jahil terhadapmu. Ijih sakiti geutanyoe, watée meututoe leupah sakét-sakét geutanyoe, watée buet peurilaku watée geutanyoe that-that meuilanya geutanyoe. Geutanyoe biasa watée ngon jih. Seunyum mantong, biasa, watée meurumpok geuh biasa. Peugah jih ié, jih ié, ya piôh, macam tu biasa jih mantong. Nyan, insya Allah, menjadi manusia hamba Allah yang muli dunia akhirat. Nyoe peureulée keu syeuruga, lagée akai. Nyan tanyoe pahala sabe-sabe. Peue lom tanyoe tameungon ngon ureuëng leupah meuteureu akai geuh teuh. Nyoe kan, kan kok jai pahala teuh. Tamai, tamai tageuyue Nabi, ya. Meusaboh nyan teumpat mita, kok jeuet ureuëng jahili tanyoe. Sakiti tanyoe kok le ureuëng lagée nyoe. Nyoe kan? Imeututoe keu geutanyoe, peugah keu geutanyoe. Keu lam kawan nyang udeb lagée nyoe, hai tanyoe-tanyoe pih meunan akai teuh. Ha, oh, nyang kriet saboh macam. Ha, óh lheueh nyan nyang ureuëng putôh hubungan, sombong tanyoe, kok jai kan? Nyang keuh ngon nyan tanyoe tamita keutinggian, keuleubihan. Jadi geupeugét ureuëng brok nyan teumpat tanyoe berbuat baik seubeuna jih. Kon untuk membalas keujahatan. Geupeugét ureuëng kafé teumpat Nabi geudakwah. Ha. Hai, meuhan meunyoe ureuëng ka meuiman mandum, pane na payah tren Nabi? Jadi, suasana buruk itu tempat berbuat baiknya orang baik. Ha, ta-eu ureuëng laén gét, ureuëng laén brok, nyang keuh inan teumpat tanyoe berbuat baik. Untuk tapeudeuh bak Allah sikap baik. Na pakat meunan? Nyoe kon dakwah, kon ceuramah, ya mupakat. Tak mupakat geuh akai. Jeuet kan? Cocok, na salah tamupakat nyoe. Cok kai bu, tiek keudeh lam neuheun, beulat jok apa keudeh. Ha, dia tacok gét-gét mantong. Na pahala tu. Jadi pahalanya hana meucéh watée deungon meuratéb. Di dalam pergaulan antar manusia, dalam interaksi ngon akhlak, nyan amal yang cukup berat bak timbangan kebaikan. Peue-peue nyang lhée peue kan? Pertama, tasilu man qata'aka. Ureuëng ikoh hubungan ngon nyoe, tapi tetap taberhubungan ngon jih, tasambong silaturahmi. Yang kedua, ijih kriet hai ibi sapeue keu geutanyoe, lagée biasa ju geutanyoe, tapi ju keu jih hana meudaleh pih ngon ata nyan. Laén na lom tajok lom. Ha, lheueh nyan, ureuëng sakiti tanyoe, berbuat jahil terhadap geutanyoe, tetap tanyoe ndak marah. Biasa, watée gét deungon jih. Adak meurumpok ngon jih, ék takhém lagée biasa, han meuingéh pih babah teuh bak takhém. Jadi, meunyoe khém pura-pura, tapaksa keu meuri han gét timang. Hai meunyoe han jih hana peue-peue, hana timang phon-phon, tatéh-téh hana peue-peue, phon pih han ité maté teuh kan. Bak tapeugét-peugét droe phon, tanyoe keuneuk khém-khém keudroe ngon jih meuri han gét maté takhém. Han timang meuri ingéh bacut. Hana peue-peue phon-phon, teuh gét keudroe bacut-bacut. Meuteuoh, meuteuoh ilée phon ka gét ilée. Latihan. Bék tapeuturot brok akai nyan. Meunyoe akai brok sit mandum teuh kana sajan teuh. Ha, nyoe tinggai beuh, peugét-peugét. Ha, ban. Jadi, lheueh nyan lom, neupeugah lé Nabi, nyoe na keujadian, neupeugah lé Abu Hurairah. Na peue peugah lé Abu Hurairah, "Inna rajulan qal," sidroe sahabat berkata, "Ya Rasulullah, hai Rasulullah, hai Rasulullah, inna li qarabah asiluhum wa yaqta'uni." Hai Rasulullah, ilôn ramé syedara lôn, karabat syedara, karabat lôn. Lôn berhubungan ngon jih, hana lôn peuputôh hubungan ngon jih, tapi jih peuputôh ngon lôn. Lôn meugaga ngon jih, lôn jak bak jih, jih hana meuhai jak bak geutanyoe. Ipeulikot teuh. Ya, peugah. Óh lheueh nyan lom, "Wa ahsinu ilaihim wa yasi'una ilayya." Ilôn lôn berbuat baik keu jih. Lôn ramé lôn syedara. Lôn berbuat baik keu syedara lôn nyang karabat, syedara dekat. "Wa yasi'una ilayya," tapi awaknyan jipeubuet brok keu lôn. Gét tapeubuet keu jih, tapi jibalah brok keu geutanyoe. Nyan geupeugah bak Rasulullah. Ha, "Wa yajhaluna alayya." Ha, dan jipeubuet jahé jih ateueh lôn. "Wa ahlumu anhum," tapi lôn teutap leumbut ngon awaknyan. Ha, teutap ngon biasa, hana beungéh lôn gét, lôn lagée biasa, ju lagée tan laju. Tapi peubuet jisakiti deh. Deh meututoe jisakiti, pokok jih hana menyenangkan perilaku jih. Tapi lôn teutap leumbut. Nyang geupeugah nyang meungadu bak Rasulullah. Ha. Peue dudoe jeuet leubeh, "In kana kama taqulu." Ha, meunyoe gata, meunyoe gata beutôi lagée gata peugah meunan. Ha, peugah teuk, meunyoe gata tapeutôi peugah meunan, nyan peugah Allah la yazalu ma'aka, ainul minallah zahirun. Nyan meunyoe gata lagée nyan akai teuh, Allah selalu menjadi pelindung gata, pendukung gata, dan dalam masalah sabe gata akan neubantu lé Allah. Ha. Neujaga gata lé Allah, meunyoe lagée nyan akai. Oh, tadi nyoe tanyoe roh takheun meunoe kan? That jan ku. Meunyoe ka mangat that jih, jih keu meureuka peue ngon tanyoe. Tapeubuet gét tinggai kheun lom. Nyoe kan? Ha, ka mangat that jih. Ka meunan, hana keu meunan, bah meumangat keudeh. Tanyoe udeb sipeumangat-mangat gob keudroe. Ya. Na mangat ka kheun lom, ka kheun ju lom. Na hawa ka neuk kheun keu lôn, ka kheun laju. Tanyoe teutap gét keu jih. Nyan pun peugah lé Nabi, meunyoe gata beutôi lagée nyan, Allah sabit geudukong gata, geulindong gata. Neupeuaman tanyoe lé Allah. Neubantu sabe. Bék yö, bék teumakot. Allah beusama gata, peugah lé Nabi, meunyoe geutanyoe lagée nyan. Ha, cuman pajan barô ék lagée nyan. Memiliki hati yang baik, hati yang punya kasih sayang, tidak gampang terluka, tidak gampang tersakiti. Nyoe kheueh nyang payah meurunoe ata nyan. Mita iéleumé nyoe malam nyoe habéh iéleumé ata nyan, pokok jih nyan mita lom. Nyoe kiban cara ilée, ka lheueh tates-tes tapi han item. Ka lheueh tacuba-cuba dudoe han item, nyan mita lom iéleumé, lagée ureuëng hana puléh sakét mita lom ubat. Sampai puléh. Ha. Maka lam hal nyan, hindari hati pendendam. Lam bahasa Arab kheun hiqdun, supaya memiliki akhlak yang baik. Jangan dendam. Lupakan kejahatan orang keu geutanyoe. Nyang bék tuwoe meunyoe tanyoe salah terhadap gob, nyang bék tuwoe teuh. Tapi meunyoe salah gob keu geutanyoe, lupakan. Ureuëng meunyoe akai gohlom gét, mubalek. Meunyoe gét gob keu gobnyan, tuwoe geuh. Tapi meunyoe brok trok maté, han tuwoe geuh. Meunyoe gét gobnyan keu gob, leupah gét teuingat geuh. Tapi brok gobnyan keu gob, tuwoe geuh. Nyan tanda brok akai. Ladôm na peugah lom, lheueh geupeubuet brok ateueh gob, geukheun beuragapo keu gob, geuilaya gob, geukheun, "Lôn adak meunoe-meunoe ku até ku gét. Até ku gét lôn. Adak ku teunak, ai kukheun beuragapo ilôn até gét, hana deundam ilôn." Meunyan teunak gob, peue deundam? Keuneuk peugah gobnyan meunoe, lheueh geupeubuet brok ateueh gob, lagée tan tuwoe geuh. Geupeugah teuk gét that droe geuh hana deundam. Kan, tanyoe meunyoe tapeubuet brok ateueh gob harus ingat, kita sudah menjahati orang, itu dosa. Tobat ngon Allah. Merasa bersalah. Nyoe kon merasa bersalah, pujoe droe lom. Nyang gobnyan dak atutoe geumeunang keu gob beuragapo até geuh gét. Lheueh geukheun keu gob hana meutingat geuh pih gobnyan lé, hana deundam gobnyan. Nyang kiban cara peugah haba. Itu pertanda jahat. Pertama, sudah melakukan salah, hana merasa bersalah. Yang kedua, melupakan perbuatan salah yang ka lheueh talakukan. Ya. Maka peugadôh bék simpan dendam di dalam hati atau benci. Maka lam hal nyan, untuk peugadôh, meunyoe geutanyoe na dendam lam até, nyan timoh sifeuet brok. Dendam, maksud jih benci, beungéh keu ureuëng tasimpan lam até. Nyan timoh lapan boh akhlak brok laén. Timoh akai brok. Kenapa? Tidak bisa kontrol emosi. Até nyang teusimpan lam até. Lapan boh sifeuet akan timoh. Peue-peue? Ha. Pertama, meunyoe ureuëng ka geusimpan rasa benci keu sidroe-droe ureuëng, nyan timoh lapan boh sifeuet laén. Pertama, timoh dengki. Keu ureuëng nyang tabenci, tanyoe tadengki. Leupah galak teuh keu susah jih, leupah susah teuh keu seunang jih. Pakon? Hana taui. Maka menimbulkan hati yang, al-hasadu ya'kulul hasanah kama ta'kulun narul hatabah. Dengki nyang ipajoh bina keubaikan, lagée ipajoh lé apui kayée tho. Ka timoh sifeuet dengki, ka dosa laén lom. Man ureuëng peundengki na kan? Droeneuh na seunang neukalon ureuëng dengki keu droeneuh? Na galak neuh keu ureuëng nyang dengki keu droeneuh? Ha, meunyoe hana galak tanyoe bék meunan, bék meunan keu gob. Gob pih hana imé-eu tanyoe tadengki keu gob. Bak Allah pih hana göt. Menjadi manusia pendengki. Ya. Ureuëng pendengki nyan, nyan geukheun buet munafék. Óh lheueh nyan lom nyang keudua, teujadi lom leubeh bak nyan, tasimpan dengki lam batén, óh lheueh nyan geutanyoe beugeumbira watée jih musibah. Ha, tasymit kheun, geumbira watée jih musibah, ureuëng nyan musibah. Nyan akibat daripada tanyoe hana punya kasih sayang kepada yang lain. Nyang na dengki. Dengki pakon? Karena na dak seunang até keu gob. Nyan akhlak hana göt. Ha. Hai teuh tapeuriksa cit, tanyoe pih meunan droe teuh. Sabab nyan pih kon tapeugöt keu droe teuh meunan kan? Maka nyoe peugöt jih. Ha, karena geupeugah, singoh hana manfaat harta, hana manfaat aneuëk. Barô manfaat u akhirat, qalbun salim. Pakon sabab tamong syurga? Apabila hati bersih daripada sifat buruk. Sifat buruk nyang keu dengki dan sebagainya nyang deungon tapeugah nyoe. Nyan. Nyan nyang keudua, nyan akibat tanyoe han ék kontrol bunoe. Hana memiliki hati yang lembut, tetapi memiliki hati yang benci. Nyang keulhée, ha, nyang keulhée meunyoe geutanyoe até brok, até pembenci, nyan akan tahindari tapeujiôh droe ngon ureuëng nyan. Wa yanqati'unahu, tapeuputôh hubungan ngon nyan. Walaupun gobnyan geusambong hubungan geutanyoe, tanyoe han tasambong. Ureuëng nyang geujak meugét geutanyoe han tateumeung, han item gét teuk ngon gobnyan. Ha, nyan akibat pakon? Até. Hai tu'oh peugét pih droe, sabe taingat-ingat salah jih. Ha. Ilakée meuáh, harôh tapeumeuáh. Sakét até teuh item puléh puléh-puléh. Hai ku peumeuáh, pat sakét até ku. Ya, sabe-sabe tutoe. Peue sakét-sakét? Keu hana sakét ju keudeh. Watée tapeugah sakét até keu gob, nyang sakét até seupôt nyang sakét. Hai dia peugah, pat sakét até ku keu jih. Nyoe até jih nyang sakét, peue até droe teuh? Até droe teuh. Meunyoe até droe nyang sakét, nyang sakét nyan soe? Droe teuh. Ureuëng peusakét-sakét droe, na sayang droe. Kan tailanya droe keu droe teuh. Tasakét até teuh keu gob, até tanyoe sakét. Man tapeusakét até droe teuh, kan tailanya droe keu droe teuh. Ya kan? Hi-hi tajuah na gét tasakét até kan? Ha, muka-muka tajuah hana gét, dan tu, oh, khém-khém juah hana paih, peugah-peugah haba juah hana paih. Ha, nyan akibat dari dengki. Nyang keupeuet, ha, tanyoe han jadi ureuëng nyang menghormati ureuëng nyan. Tanyoe ureuëng hana menghargai ureuëng laén, tanyoe han ék menghormati ureuëng nyan. Pasti tapeuhina, taanggab reundah jih. Watée ureuëng nyan taanggab reundah, na gét akai geutanyoe, maka han timohlah perilaku-perilaku baik. Han deuh hi tanyoe ureuëng berbuat baik. Pakon? Karena geutanyoe memandang ureuëng laén hina, hamé takalon. Pajan gét akai teuh? Sementara Nabi peugah geupeutreun beugét akhlak. Pajan item gét akhlak? Tanyoe memang pendendam keu ureuëng laén, pembenci, selalu ingat-ingat kesalahan ureuëng laén. Han tatem peumeuáh, han taék talupakan. Maka ureuëng nyang brok até selalu menyimpan yang buruk di hati. Meunyoe lam até takeubah nyang brok, akan iteubiet nyang brok-brok. Maka ureuëng nyang até nyang brok, tutoe pih brok. Akai pih brok, pakon? Peue nyang na dalam nyan iteubiet u luwa. Nibak siuroe Nabi Isa, Nabi Isa geujak bak jalan ngon Hawariyin, ngon sahabat Nabi Isa, jak-jak bak jalan. Meurumpok deungon bangke asée, bangke, kheun sahabat, Leupah khép bangke. Kheun Nabi Isa, leupah lagak igoe asèe. Hai ka maté, mantong putéh. Jadi kan toi sikat igoe. Ya kan? Tapi jih hana payah sikat igoe, putéh gleh geude. Nabi Isa geukomentar keu gét igoe. Gét igoe asèe. Sahabat, Nabi Isa geukomentar keu khép. Pakon beda komentar? Tergantung i dalam. Meunyoe i dalam brok, iteubiet u luwa nyang brok-brok. Meunyoe i dalam gét, iteubiet u luwa nyang gét-gét. Ureuëng nyang gét berhadapan, berhubungan ngon manusia laén, nyang deuh gét ureuëng laén, kon deuh brok i. Manusia cit na keukurangan mandum. Pat ka sempurna that. Tetapi orang baik selalu terlihat kebaikan-kebaikan gob. Ureuëng brok nyang na deuh, si nyang brok-brok, nyang gét han deuh. Ya kan? Meunyoe bak droeneuh ureuëng inong kalon, droeneuh na gét ngon lakoe? Gét kan? Neutagong bu, neurah bajée, macam-macam tu. Mumé sineuk-sineuk, sabe mumé geuh hantom geumumé meusigoe. Ya kan? Lheueh nyan jak keureuja sama-sama, watée woe rumoh ka geutanyoe magun. Ya kan? Tapi hana deuh gét bak gobnyan. Gét tanyoe nyan nyang na deuh cit brok. Na galak teuh. Kamoe agam lagée nyan, si hana galak meukeurôn meunyoe lagée nyan. Gét kamoe hana deuh, nyang deuh cit brok. Ya kan? Udeh lam laôt tamita raseuki. Tapuwoe si keu peurumoh teuh, gadôh peugah nyang anseb, nyang kana hana tinggai. Ya kan? Igéh kana, igéh kana, igéh kalon-kalon bak rumoh gob nyang hana-hana bak rumoh droe ka keucewa keu lakoe geuh. Nyang kana-kana nyan, nyan cikok rueng bak mita hana deuh. Nyang deuh siat hana. Hana gét akai meunan. Ya. Nyan nyang keupeue kan. Mat meunoe watée bék beungéh na watée lôn peugah brok. Nyoe lôn lagée dokto jak peuubat. Ka ya? Man watée peuubat kan tapeugah peunyakét. Sidroe neujak bak dokto, tapeugah dokto nyan droen meukurab, nyan beungéh keu dokto. Beungéh keu dokto, peugah meukurab, meungejek that dokto nyan peugah gok-gok meukurab. Makin berarti teuma tapeugah sehat. Di mana peuubat dua? Sidroe peugah brok-brok inoe. Meugét. Meunyoe ka gét, alhamdulillah. Kan? Nyang keulimong, ha, nyang keulimong meunyoe tanyoe hati menyimpan benci, an tatakallama fihi bima la yahillu min kizbin wa ghaibatin wa ifsya'i sirrin wa hatki sitrin wa ghairi. Geutanyoe akan berperilaku buruk keu ureuëng nyan, roh tameututoe-tutoe, tameusulet ngon ureuëng nyan, han tapeugah lagée beutôi. Kon-kon tapeugah keu ureuëng nyan. Óh lheueh nyan, taupat geuh. Lheueh nyan, meunyoe na rahsia, tabuka. Peue nyang geutôb-tôb, tabuka mandum. Pakon? Ka benci. Uroe jih mupakat keudeh dua meusom-som rahsia. Dudoe meubuka-buka. Pakon ka beungéh geuh. Ya kan? Na gét meunan? Peue akibat? Memang pembenci. Pakon benci? Akibat tidak bisa kontrol emosi. Tidak bersifat lembut. Meunyoe ureuëng lembut, walaupun gob berbuat salah, gobnyan tetap bersikap baik. Tapi meunyoe geutanyoe hana gét akai, 10 bak jih, 100 bak geutanyoe. Ngon lôn takot. Ya bah. Ipike soe lôn, nyang ban tutoe. Sehingga roh tameuupat, roh nyan macam-macam tu. Kan tamah-tamah dosa. Jameun pakat keudeh dua nyoe bèk kapeugah bak gob beuh. Nyoe dua ada rahsia, bang ka beungéh kapeugah. Hai lakoe peurumoh ka habéh rahsia dua geuh. Watèe beungéh kapeugah, nyang peurumoh peugah rahsia lakoe, nyang lakoe peugah rahsia peurumoh. Oleh nyan ka geumeuaneuk lom. Ha, buah ka geumeuaneuk lom. Meunoe sang han lé keudeh. Ya kan? Ka leupah meuteumé meunan. Mah alah pi, alah pi agam ladôm. Ya agam pih hana roh, dudoe roh peukameu'ah lom, ka teuingat geuh. Ya. Bunoe ka lheueh peubuet salah, dudoe ka lakée meu'ah lom. Teuka teuingat nyoe pat tamita laén lagée nyan. Ka keuh tameugét ju keudeh. Ya agam pih meunan ka keuh tatem ju meugét, hai tamita jeulamé lom. Deuh paké lé lom, deuh meugét lé lom. Meunyoe keuneuk meugét keupeue paké tadi. Jeuet meupaké reuncana hana meugét lé. Ha, jeuet peubuet brok hana reuncana damé lé. Nyoe peue damé siat. Ya kan? Nyoe teupeuingat, ha. Ha. Hai mandum nyoe teupeugah lakoe-lakoe, teupeugah inoe nyoe ureuëng agam, ureuëng inong na inoe. Droeneuh kon hawa beugét ureuëng agam. Di kamoe agam hawa teuh beugét ureuëng inong. Hai meutheun teuh, droe hai meutheun, kamoe pih hai teuh. Jadi nyoe mangat gét laju keudeh mandum. Akai brok bah ju keudeh. Nyoe umat Nabi Muhammad nyoe. Nyoe dakwah mulod, mulod peugah peringati umat Nabi Muhammad. Beugi peuingat keulak beugét. As-sadis, nyang keunam, an tuhkiyahu istihza'an bihi wa sakhriyatan minhu. Tanyoe meunyoe ka beunci keu gob, nyoe akan taejek gob. Oleh nyan, nyoe inoe basa peue nyoe rot tutoe peunyet-nyet jih, peugah brok jih. Nyan, peue-peue nyang kureueng-kureueng tapeugah, nyang boh idong kiban, nyan bahôi kiban, nyan phai kiban, peue jih tapeugah, ya teuh jak meunoe keuh, macam tu. Macam cerita padahai ka. Teuh peugah haba ngon droe. Padahai si Ahmed taeu gob. Cerita brok-brok kan. Padahai jih gét keudeh, tapi teucerita ka meungejek keu jih. Memang hati buruk, pendendam, pendengki. Karena menyimpan hati yang benci, tidak memiliki hati yang lembut. Makna halim, maknanya walaupun orang berbuat jahat tapi tidak marah, biasa han tersakiti, memaafkan, cepat melupakan. Nyan até nyang gét. Nyang keu akhlak peureulée tamong syeuruga geuh nyan. Geujeuet meunyoe singoh lam syeuruga, ubena ureuëng gét-gét akhlak ideh meusapat. Mai inoe lam donya nyoe mandua macam manusia meusapat inoe. Ya soe nuraka, pih na inoe, ya soe syeuruga, pih na inoe. Keujeuet meunyoe na ureuëng brok akai, teunang mantong. Inoe mandum dum sapat inoe. Droeneuh meunyoe han teurimong na ureuëng brok akai, hai na hadapi, ka keuh na tamong lam syeuruga jok bagah keudeh. Brok-brok inoe ureuëng. Mai ka brok gak ka beugak geutanyoe. Ya kan? Nyan nyang keunam, timoh sifeuet brok. Nyoe meunan. Nyoe kan? Até geupeugah keu nyoe keu meunan keujadian. Meunurot peungalaman tanyoe. Nyang keutujoh kah, iza'uhu bidarbi wa ma yu'allamu badanuhu. Nyang keutujoh trok bak tingkat tasakiti jih. Roh tapoh, roh macam-macam. Pakon? Akibat dari menyimpan benci. Nyang keulapan. Ha, ya. Nyang keulapan peugah, "Am tamna'ahu haqqahu min qada'i dainin aw silaturahmin aw raddi mazlamatin." Nyang keulhée han tatunai hak jih. Kadang-kadang utang-utang han tabayeue. Ha, meunyoe geutanyoe na salah, han talakée meu'ah. Hai ku lakée meu'ah. Han tatem. Ha. Atawa na atra jih ka tacue, hana jiteupeue, han tapulang. Nyang inti jih tanyoe han mampu berperilaku baik dengan manusia lain apabila até nyoe pembenci. Pembenci akibat tidak mampu kontrol emosi dan marah. Maka jangan marah-marah. Akan melahirkan perilaku-perilaku yang membawa dosa yang jeuet keu nuraka. Tapi meunyoe ék kontrol marah, nyan fahla leupah jai. Tapi marah nyan marah karena Allah, hana marah pih beukarena Allah. Ka jeuet nyan, wallahu a'lam bissawab, wa ilaihi marji'u wal ma'ab. Terima kasih sama-sama kita ucapkan kepada Yang Mulia Ayah yang telah banyak menyampaikan pencerahan ilmu kepada geutanyoe banmandum. Berikutnya, geutanyoe buka sesi tanya jawab kepada teungku-teungku dan umi-umi yang ingin bertanya kepada Ayah, kamoe persilakan. Na pertanyaan? Silakan, Teungku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayah, peureulée lôn tanyong bacut nyang hana lôn teupeue lé lôn. Watée Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neujak Isra Mi'raj, neukadon dalam syeuruga. Asoe syeuruga keubanyakan ureuëng inong atawa kaum hawa? Tulông bi peujawaban keupada kamoe, Ayah. Oh noe mantong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe teuka ureuëng inong, kon ureuëng inong Islam tok, seuluruh ureuëng inong. Teukumpul-kumpul le lam asoe neuraka. Akibat, salah satu penyebab, geuhnyan laloe gadoh bak geupeutrang-trang droe geuh. Ha, laloe bak peubereh-bereh inoe lam donya sehingga hana jiôh ngon Allah laloe ngon ata nyan. Ha, nyan keuh penyebab jih, sehingga hana rôh geumita iéleumé, hana rôh geuibadat, laloe teungoh. Cuba basa tanyoe mak peugah phom, aduh, kupikir di hati tadi ka beureh nyan. Ha, sehingga tu ikeue tuha geuh ya, padahai tuha cit. Ya kan? Nyan penyebab jih. Salah satu. Terima kasih, ya. Berikut. Man kon hanjeuet beutari nyoe bék salah. Pih bék laloe ngon ata nyan. Keu nyan utama bék enteuk dudoe ka masalah ngon lakoe dan hana beutari droe teuh. Hai peugah ayah peugah meunan teuh. Berikutnya na lom nyang ingin teumanyong bak ayah. Ureuëng inong na pertanyaan? Hana, Teungku nyang inoe. Nyang ateueh balée Umi na pertanyaan? Meunyoe hana lé nyang ingin geutanyoe teumanyong bak ayah, berarti pengajian dan sesi tanya jawab bersama ayah malam nyoe tapadai 'oh noe. Untuk selanjutnya, jinoe geutanyoe sama-sama taberzikir, bermunajah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dalam hal ini dipimpin oleh Yang Mulia Ayah serta dipandu oleh guru kita Teungku Syekh Khalili dari Jeunieb. Ulôn tuan yang telah memandu acara mohon pamit undur diri. Terima kasih atas segala perhatian dan mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Noe, mari sama-sama taberzikir. Taberzikir ngon hati. Lidah ikuti hati. Jadi lam hal nyan, karena nyang buet-buet berzikir ngon até. Lam hal nyan kosongkan até dari selain Allah, nyang na lam até tanyoe hanya Allah, dan fokus kepada zikir kepada Allah. Kemudian lidah tanyoe ikuti zikir nyang na lam até. Nyan meunyoe lagée nyan taberzikir, nyang geupeugah malaikat juga turut bung. Ya, jamaah nyang berzikir nyang lagée nyan, nyoe peugah, "La yasyqa jalisuhum." Jangankan ureuëng nyang berzikir, ureuëng nyang duek lam kawan nyan mantong meurumpok rahmat, han ceulaka. Apalagi yang turut berzikir. Ha. Para malaikat turut bergabung, tapi beutôi-beutôi tanyoe berzikir dengan hati. Jadi, sapeue keubah bék taingat, nyoe peureulée ingat eunteuk lheueh beuzikir, nyan barô taingat keu peue laén. إلى حضرة النبي المصطفى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين وكافة الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين وإلى مشايخنا أجمعين إلى أمهاتنا وآبائنا وجدنا وجداتنا وإلى جميع المسلمين والمسلمات وأصولهم وفروعهم شيء لله. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. Duhai jiwa-jiwa yang sadar akan keagungan Rabb Pencipta alam, insafilah. Saat jiwa tersadar, kita sudah mendapati diri berada di sini. Ya, di sini, di alam dunia. Tercipta sebagai seorang anak manusia, bukan sebagai hewan atau bebatuan yang hidup tanpa alasan. Kita hadir di sini melalui proses panjang yang mengagumkan. Ya, sebuah proses yang melumpuhkan logika dan melenyapkan kesombongan jiwa-jiwa yang sadar akan kehinaan dirinya. Kita berawal dari tetesan sperma yang berhasil menembus dinding rahim, lalu berproses menjadi gumpalan darah, gumpalan daging, dan tepat pada usia 120 hari di dalam rahim, di situlah kehidupan berawal saat malaikat meniupkan ruh. Seraya kita berjanji untuk hadir ke dunia memperhambakan diri pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pemilik ruh dan jasad, serta langit dan bumi. Tepat pada detik yang telah dijanjikan, kita terlahir ke alam dunia yang ternyata kejam dan penuh tipu daya. Jam terus berdetak, waktu terus berjalan, tahun berganti tahun. Namun, janji kita dulu untuk hidup memperhambakan diri pada Allah perlahan terlupakan. Ditimbun berbagai problematika kehidupan, hari-hari kita terus terbuai mengejar dunia yang fatamorgana, kekayaan yang berlimpah, rumah yang mewah, kemiskinan dan penderitaan yang terus diratapi. Dan tiba-tiba, kematian yang ditakuti telah tiba. Ya Rasulullah. Ya Habiballah. أنت سيدنا، أنت سيدنا يا رسول الله، ونحن من أمتك، ونحن من أمتك، ونحن من أمتك يا رسول الله. Dunia tinggal kenangan, taubat hanya cita-cita belaka. Sementara hutang dosa bertumpuk, perjalanan akhirat harus ditempuh tanpa membawa bekal. نرجو إلى شفاعتك، ونحن نرجو إلى شفاعتك يا رسول الله. Duhai jiwa yang sadar akan keagungan Rabb Pencipta alam, kehidupan dunia adalah pilihan. Memilih kesenangan sesaat, lalu mengorbankan kebahagiaan hakiki, atau memilih kebahagiaan hakiki meskipun harus menanggung kepahitan dunia yang sementara. Dunia adalah perjuangan. Perjuangan untuk membebaskan diri dari api neraka dan menggapai kehidupan surgawi yang penuh dengan nikmat tiada akhir. ونحن من أمتك يا رسول الله. Ya Allah, ya Rabb kami, di hadapan-Mu kami bersimpuh mengakui kekhilafan dan dosa-dosa yang saban hari mengotori tubuh kami. Ya Allah, ampuni juga dosa kedua orang tua kami yang curahan kasih mereka tiada pernah tergantikan sepanjang masa. Selama ini, kepentingan dan kesibukan duniawi kami telah membuat kami lupa terhadap mereka, seakan mereka tidak pernah hadir dalam kehidupan kami. Kami telah membiarkan mereka larut dalam kepahitan dan kepedihan, seakan hilang sudah rasa iba kami untuk menyelamatkan mereka. Dunia telah menipu kami. Beuna taingat keu mak ngon ayah nyang ka takeubah sideh lam kubu. Beuna taingat keu mak ngon ayah nyang ka takeubah sideh lam kubu. Po mak ngon ayah ka geuwoe bak Tuhan. Harta warisan tinggai lam donya, beuthat hana lé po mak ngon ayah, tapi aruwah nyang jak seumaweue. Tingat naseb droe geuéh lam jiran, bantai tanoh cak lieng jeuet keu tika. Teungoh geumoe-moe geumarit yoh nyan, hai. lam kubu, hantom ka kirém meubacut ubat, hantom ka intat meusikrek doa. Lampôh tanoh blang lôn kubah nyoe pat, atra lôn hareukat masa lam donya. Bak lôn mita nyan tuwoe ibadat, luhotan mupat asa pih hana. Duhai jiwa-jiwa yang terpedaya dengan kesombongan dunia, insafilah, insafilah, insafilah. Ingatlah nasibmu, ingatlah nasib kedua orang tua yang begitu mencintaimu. Meunan geulakée oleh aruwah, bak aneuk lidah nyang na lam donya. Ya Allah, kami menyadari kami tidak pantas masuk surga-Mu. Tetapi, ya Allah, kami juga tidak sanggup menahan azab neraka-Mu. Ilahi la